арен нылъёс, Выль арен пиос, Выль арен выль шудбурен эшъёс. Милемыз туннэ объявить карозы, озьы-а? Эй! Шулдыргес музыкаез лэзь ай. О, сайкалоз. О, тӥни. Ӟечбуресь, ӟечбуресь, Казанэз эшъёс! Азьланьтӥськом Выль арлы сӥзем концертъёсмес. Фу, зараза. Стоп, музыка. Ӟигар пыриз. О. А кинлэн йыраз лыктэ 5 январе концерт ортчытыны? Дементьев! Тынэсьтыд юасько. Ой. А малы 1-тӥ январе? Выль арез пумитам бере сразу. Ой, тырон люкет. Уксё тырон люкет. Дементьев, ответь чот. Ай, со концертэ но лыктэмын ӧвӧл дыр ай, мон тодӥсько. Котькуд праздник бере закодироваться каре. Одӥг концертэ но уг ни ветлы. И пуке закодаса. Всё, мон пе закодированный. Нош милемлы, артистъёсын, ужаны приходится. Мар бен. Дементьев, уд-а потӥськы? Ой, мыным тани медосмотр ортчыны кулэ, о, йыр пилиське. Нош мон татын ужасько. Ой-ой-ой. Ой, мар улон та. Ой, мар улон. Ух. Туннэ милям концертамы трос артистъёс пыриськозы. Тон мар вераськыса сылӥськод, но пернять милемыз кари. Кинэ тӥледыз? Тон огнад ук? Вот тон дундук, ми ньыль кузя. Ачид тон дундук! Мынэсьтым солымак выремын-а? Огнад тон! Тани ми ньыль кузя, объявить тӥ милемыз. Серпеёс! Нош таиз кин, подтанцовкады-а, мар-а? Кытын? Ма тӥни ук вӧзады сылэ. Кин? Сультан! Нош тон, Кукоминтер, мар-а ишсаськыса сылӥськод татын, объявить тӥ милемыз. Нош кызьы мон объявить каро? Пумиталэ Сергейёс но кыӵе ке Сультер. Яке, гажано эшъёс, али тӥ понна кырӟалоз «Сергейёс» ансамбль но художественной руководительзы Сультер Поздеев. Озьы-а, мар-а? Тон кыӵе Сультерез весь вераськод? Ма тӥни ук сылэ! Ой, йыры. Или мон кинэ сое адӟисько-а? Видимо. О, ӝоггес медосмотр кароно. Тон кытчы? Милемыз кин объявить кароз? Давай. Гажано асьтэос ик каре, пичиесь ӧвӧл ни. Гажано эшъёс, чабак туннэ, та нуналэ, аслэсьтыз вордӥськем нуналзэ пусъе чебер йӧно кышномурт Загуменова Любовь Геннадьевна. Сое ӟечкылало солэн пиез Иван, кенэз Евгения, сӥзё ваньзэ умойзэ гинэ. Кытын но тӥ, кытын но тӥ? Ӝутӥське вал. Кытын но тӥ? Тӥледлы пичияк гинэ кузьым. Мынам кылъёсы но вань. Не считай свои года, не ищи для старости причины. Говори, что молода, если даже есть морщины. Всё пройдёт, и молодость, и жизнь. Не спеши ты рано стариться. Лет до 100 сумей прожить, лет до 100 мужчинам нравится. Гажано эшъёс, антрактэ, антрактэ тортэз чай юыны мынӥськом, Любовь Геннадьевна. Гажано эшъёс, Выль арен ваньдэс! С Новым годом! Нош ми кутскиськом! Толалтэ вань дуннеез тӥледлы мыен согем, нош милям вань сюресмы тӥ доры котыр вуттэ. Мон Сергей но со Сергей, кин эшшо Сергей шуоз, ми шудом но кырӟалом, кин но шедьтыса лэзёз. Ой, да, рай, да, рай, да, рай, да, рай, да. Ой, да, рай, да, рай, да, рай, да, рай. Эй, ӧй берга усе, вань дуннеез йырдытэ, толалтэ кузёяське, кезьыт тэльыз чупаське. Ойдо эшшо поялом, кужылы мые пуктом, дэмен шудом, кырӟалом, гурт калыкмы шулдыртэ. Ой, да, рай, да, рай, да, рай, да, рай, да. Ой, да, рай, да, рай, да, рай, да, рай. Дӥсьтэ эше крезьгурдэ, кузьма дурын мылкыддэ, кызмалпанэз быдэстэ, шудэныз пыласькытэ. Воректо югыт тылъёс, чияло шудо синъёс, урамын шудом, эктом, Выль арен иськылалом. Ой, да, рай, да, рай, да, рай, да, рай, да. Ой, да, рай, да, рай, да, рай, да, рай. Толалтэ вань дуннеез тӥледлы мыен согем, нош милям вань сюресмы мукет гуртэ пуриське. Мон шудӥ, нош со кырӟаз, таиз сапегзэ пасьяз. Кин Сергейёслы туннэ кичабонъёссэ дасяз? Сейчас, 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 гажано учкисьёс. Пумиталэн ури-бери мукшиос. Чид ӧвӧл ке, ӧвӧл ини. Эшъёс, умоесь Выль арен. Проблема мынам туж бадӟым. Татын сылӥсь бордам губырез карнанме ӧд адӟылэ. Ышемын уг шедьтӥськы, нерва луи ни, пӧсько ини, кытчы пырыны уг валаськы. Звонить тӥсько, оно недоступной шуэ. Нош эскерытэк уз лу, давление но ӝутске ини, уг ни валаськы ма карыны. Алло. Алло, Лиза. Алло, алло, озьы ни? Зина, алло. Кытӥ ветлӥськод, где ты? Ма, Зина, гань, гань, сижу в норе. Я, угама, какой ещё норе? Ой, Зина, вунэтӥд-а, мар-а? Внучокелы лэся машина басьтӥмы но, это и самой норе. Ой, Лиза, лохушка, при чём тут нора, если тӥ басьтӥды Рено? Ой, мать малина, а если тӥ Пежо басьтысалды ке, кызьы обозвать карысал? Ой, кытӥ ветлӥськод, мон нервничать места уг ни шедьтӥськы. Всем привет! Ой, вот я тут, я громкоговоритель, Зина, донгоно. Это, мон вуи ини. Адӟисько, вуид, тон тодысал ке, кыӵе тон мынэсьтым али давлениме ӝутӥд. Гораздо выше, чем моя пенсия. Да. А ма тон, Зина, малпаськод? Мынам тоже давление далеко не сказочной. Ладно коть, магазинын дунъёс быдӟа ӧз на ӝутскы. Ой, Лиза, ну давай, рассказывай, где была? Где была? На базар же не ходила. Гын сапег берила. Тормоз. Не берила, а возьмила. Боже мой. Ой, базаре, пе, ветлӥ, понимаете, а мон кытчы ке маке луиз шуыса нерва луи, давление ӝутскемын, уйзэ но уг кыльы. Да, портмаськоно ини, мар-а, али. Маке но кылод-а, чот. Кыль немедленно. Учкы ай шорам. Тӥсь обратно Москве. И вообще, маке учкисько ке, базарысь-а тон кызьы басьтӥд, детский мир-а кызьы? Малы тӥни тае мынам 5:30 валаське? Зина, начальник всё организовала. А мар, Зина, басьтӥ ай озьы, о. Ваньмыз ведь тазьы ошкисен, ӝутскисен али ветлоно. Ну, не знаю. Мон аслым ачим ызьыен но шузи кадь потӥсько. Ызьытэк но шузи кадь потӥсько. Ну, Лиза, как ни крути, сыӵе ик вань. Тоже мне. Нош, ай, учкисько, шуиськод, сое верамед потэ, Зина. Отын верад вал, монэ пе учкысал ук. Последнее время мынам таиз ӵем висьылын кутскиз. Табере каждый нунал дораз потаны медаз лу шуыса, мон бинокль басьтӥ. Учкисько биноклен, ма карылэ шуыса. Зина, тӥни со позорной трубаеныд учкисько шуиськод монэ. При чём тут позорный труба? Подзорный шу. А при чём тут али, Зина, подзорный труба, если тон бинокль ке басьтӥд? Вот тебя надо спросить. О. Монэ, Зина, пумтэм, йылтэм биноклен учкыса ук шуиськод но, ӧд адӟылы, кытчы тямысэтӥ нуналзэ уг ни шедьтӥськы чулкаме. Вообще-то, Лиза, монэ али со чулкиед вообще не интересует. Мыным али больше всех интересно, кытысь тӥляд кык телевизорды кылдӥз. Ма, Зина, не завидовай, вообще не придирайся, не ваше дело. Кык милям телевизормы, и кыкез ик при деле. Одӥгез эшъёс пӧлысь возьматэ гинэ, мукетыз вераське гинэ. Ми узыресь, и не завидовай. Да, ма, Лиза, завидовать тыныд но некогда вообще-то. Тонэ всё ж таки мынам нуллэме потэ больницае прививка лэсьтыны. Ну, заодно мон ачим но ветло, кровь сдам, мочу везу. На, на, Лиза, азьын. Нет, Лиза, на дегустацию. О, мынӥм, о, ветлӥ, значит. Мон таме кабинет доры кельтӥ, ачим по своим делам кошки. А мон тоже по своим делам кошки. Нервопатолог доры пыри. Это бен ик уг котырам. Бабушка, шуэ, где киярный код? Почему прививка не делали? Вы что ли не боитесь умереть от коронавируса? Мон шуко, нет, у меня кредит, меня откачают. Ладно, мон мынӥ пол, кабинетэ пыри но, мыным доктор шуэ: тӥляд анализдэс платно сдать тоно. Потӥ мон отысь, мукет кабинетэ мынӥ но: тӥлесьтыд анализдэс Ижевске келялоно, пе. Надоело мыным озьы ветлыны. С тех пор кутским асьмеос гуртын анализ лэсьтылыны. Тазьы, эшъёс. Ӵукна вань сайканы быръё, о, уборное мар пыратэк, сразу потӥськоды азбарады, яке бакчаяды будӥсь писпу улэ, аккуратно гинэ ветлӥськоды. Озьы. Если кузьылъёс ке туж трос люкаськизы, сакарез высокий. А если, о, ведь пудъёс одолизы ке, значит, воспаление. Туж ӝог куасьмиз ке, много соли. Если, о, ведь тӥ нокыӵе запахсэ но не чувствуете ке, значит, коронавирус. Но извините, ежели вы забыли снять нижнее бельё, склероз. Тӥни, эшъёс, гуртады ӧз ке лэсьты но, о, ӧз ке пӧрмы, обращайтесь, сообразим. А, изначально бесплатно, потом видно будет. Да. Тыныд но мар умой та. Лёха. Та точно мынам костюме. Мон сое кытысь шедьтэмме но уг тодӥськы. Ма, тынад луоз, тон ваён бере. Мон маке вообще вунэтӥ, мар вал толон. Кытысь мон со костюмез шедьтӥ? Та точно Тол бабайлэн костюмез. Мыным потэ, что Тол бабайлэн тынад кадь костюмез примерно должен луыны. Думаешь? Просто асьмеос тонэн пӧртэм Тол бабайёс. Мон северной, тон южной. А зэм но, тани мынам посохе но вань. А! Напиток! А! А, кыӵе зол. А, эшшо Раз со шобыр луысал на ке. Шобыр луысал. Слушай, а малы детсадэ кык Тол бабай куризы, уг тодӥськы-а? Уг тодӥськы. Но мынам мукет подозрение, та точно детсад? Конечно, детсад. Тани ук нылпиослэн анай-атайёссы лыктэмын. Ӝоген утренник кутскомы, значит. Ой, маке, ой, маке мон уг оскиськы, кытын мынам телефонэ? Кисыяд тат. Кисыям тат, кисы вань-а, ӧвӧл-а? Сейчас навигаторысь учко ай. Так. Да, точно. Эн кышка, со огшоры бакча сульдэр. Даже не сульдэр, скорее всего, белочка. Маин урмыты тон? Лёха! 5-тӥ январь туннэ! Нош ми детсадэ 22 декабрьлы ӧтемын вал! Не кипишуй! Соос милемыз ӧтикузы арзэ ӧз вералэ ук, толэзьлы гинэ, значит, ми шуом, вазьгес вуим шуыса. И вообще та детсад ӧвӧл! Макс! Ма! Макс, учкы! Афиша! И мар? Так со афиша вылын асьмеос тонэ. О! Дворец культуры «Аксион»? Ангидрит туй перекись марганца культуры, пе! Болят мои суставы, пошёл я на хутор бабочек ловить. Зол! Туж культурно тышкаськиськод. Ӝог кылъёсыд кырӟан кадь дӥсьтӥсько. Кстати, кырӟанъёс пумысен. Мон кытысь ке но бумага шедьтӥ, видимо, мон стендап гожтӥськем, пока юим. Тон мын ай отчы, кылзы, али мон учкисьёсты пока пичак шулдырто. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, туннэ 5-тӥ январь. Мынам нимы Максим Григорьев, мон яратоно удмурт театрысь артист. Пичак гинэ стендап гожтӥ. Ну, стендап со удмурт кылын юмореска шуом кадь. Тани ваньзы шуо анай кыл, о, анай кыл, анай кыл, мон школаысь, школаын вал даже милям сыӵе предмет анай кыл. Мон отчы ветлӥ, и мон весяк паймисько вал, малы анай кылын ми удмуртэн вераськиськом. Малы ке шуоно, ваньзы шуо, анай кыл со удмурт, о, озьы? Озьы-а? Озьы. Вот. Нош мынам анае ӟуч. Соин мынам анай кылэ, анай кыл мынам со ӟуч, нош атай кыл со удмурт. Озьыен, мынам анай кылэ со ӟуч, соин ик стендап луоз мынам пичак, анай кылъёс пыртэмын татын луозы, ява? Эскере монэ. Кырӟанъёс пумысен вераськом. Туннэ нуналозь синтэм кучапи кадь оскыса улӥ, удмурт калык кадь куноосты гажасез быдэс дуннеын ӧвӧл. Ведь удмурт... Вот, тӥ ваньды монэ поддерживаете, шумпотӥсько. Ведь удмуртъёс туж ярато но гажало куноосты, озьы ведь? Озьы. Тани, например, самой ческыт сиён кунолы, самой небыт инты опять кунолы. Куное пыриськод ке, усь тыр-табыр ӝӧксэс сиёнэн-юонэн сразу кытчы ке но ӝӧк кылдэ. И мае гинэ уд адӟы удмурт ӝӧк вылысь. Кавказской шашлык, узбекской плов, украинской борщ, холодец но, китайской равиоли, японской суши, ӟуч водка но, ну, табань но перепеч, удмуртъёс ведь всё-таки. Мон малпасько вал, удмуртъёслэн куно карон сямзы сярысь туж трос кылдытэмын кылбуръёс, кырӟанъёс, научной ужъёс, эпосъёс, в конце концов. Пыри интернетэ, уно учкыны, кыӵе вань кырӟанъёс. И одӥг кырӟан син азям, кызьы ай, сюриз. Кылзӥ. Пелелы оскытэк эшшо ог пол кылзӥ. Малпасько вал, эшшо ог пол кылзӥ на ке, татчыозь люкаськем национальное самосознание бекмылялоз к чертям. Соин ик ойдолэ ми тӥледын ӵош кылзом та удмурт калык кырӟанэз. Кылъёсыз калыклэн, крезьгурез опять калыклэн. Исполняется впервые. Маэстро, музыку! Можно кырӟаны. Стоп! Ну, татын пока ваньмыз валамон. Вуизы куноос куро пуктыны самовар, ну, ваньмыз валамон, али малпаськом, ну, ӟеч кузё, али соослы самовар пуктоз, чаен секталоз, озьы ведь? Но давайте кылзом, мар милемлы кырӟа удмурт калык кырӟан. Маэстро! Али гинэ пуктысал но, кӧсэ гыречик ӧвӧл. Кӧс эгырез, пе, ӧвӧл. Ну, валамон, куноос вуизы шуак. Кузё дасяськемын ӧй вал, соин ик, ну, малпаськом, ну, кузёлэн мар ке но курытгес вань, может, со мар ке мукетсэ чектоз куноослы, озьы ведь? Ну, давайте кылзом, мар соос. Со куноос кырӟало. А татын кузё отвечает. Али гинэ парысал но, памильной чайчик ӧвӧл. Памильной чаез, пе, чик солэн ӧвӧл. Эшъёс, мынам та кузё понна дурбасьтэме потэ. Кырӟанысь кузёмы гужем чай турын бичаз, куасьтӥз, дасяз. Но толон гинэ, дыр, со берпуметӥ чашказэ юиз. Со ведь уг тоды вал, что со доры куноос вуозы. И вообще, кин апреле куноостӥ ветлэ? Куке уже вань сиён, куке вань толалтэлы сиёнъёс ваньмыз сиемын-юэмын ини, нош мынам сюлмы ляб ке но, со шӧдэ, что куноос одно ик апреле вуизы. Ойдолэ кылзом, мар дальше со куноослы кулэ. Ӝӧккышеттэт, пе, вӧлды. Ну, адямилэн чаез гинэ но ӧвӧл, кыӵе тыныд ӝӧккышет? Вот любой нормальной адями валалоз ни, кулэ ни берытскыны, кошкыны, дальше кытчы ке мукет куное мыныны, озьы. Татын, вот, тӥ соглаш. Вообще та кырӟанэз кырӟа Геннадий Корепанов-Камский. Туж шулдыр кырӟа, туж мылокыдо кырӟа, мыным со туж яра. Тӥледлы яра? Мыным но туж яра. Но со одӥг куплетэз кырӟатэк кельтэ. Нош мон малпамъя, со туж сыӵе ключевой куплет. Кытын ваньмыз валамон, даже тӥледлы валамон, мыным но валамон. И куноослы, дыр, уже валамон, что соослы кулэ ини пызьыны татысь. Сейчас. Но со сое кырӟатэк кельтэ, а мон тӥледлы лыдӟо. Чашадэ поттали, ой, уромет, чашадэ поттали, ой, уромет. Ну, то есть посудазэ, типа, потты, чай-юом. Али гинэ поттысал но, зарни чаша ичи ик ӧвӧл. Тӥ табере валаськоды-а, кин доры вуизы куноос? То есть кузёлэн ӧвӧл просто огшоры сиён-юон посудаез. Озьы ведь? И вот татын кык вариант получается. Яке кузёмы действительно туж начар улэ, и солэн ни номырез но ӧвӧл, и сое тодыса куноослы кулэ вал мае ке соос, ну, куное вуыса, маке но солы хотя бы кузьманы. Яке татын мукет вариант. Кузёлэн ваньмыз вань, но куноос просто туж бер вуизы, ну, уин, чапак со изён вакытэ, чапак со вакытэ, ку кузё кышноеныз ӵош выль периналэсь небытсэ эскеро вал. Но вуизы дуно куноос, и кузё татын вань амалъёсын, выронъёсын возьматыны туртэ, что солэн ни нокыӵе но самовар, ни чай, ни чашка, ни ложка, ни вилка, ни номырез но ӧвӧл, и что кузёослы, ой, куноослы татысь: ну, давайте, может, мукет дыре вуоды тӥ, мон тӥледыз кызьы ке но пумитало. Хотя нет, куноос татын стоят на своём, соос будто ке вуизы караоке-баре, и куро, мед соослы чебергес но шулдыргес кырӟан пуктозы. Мон малпасько, татын кузё крезьлэн струнаоссэ ышкаса шуиз: «Итальянской си ӧвӧл мынам нокыӵе но. Может, тӥ кошкоды?» Но татын куноос просто оборзели в край. То есть соос уже кышно борды ёрмизы. Кышнодэ пе, кышнодэ пе, кышнодэ пе эктыты. Со отын, может, гольык кылле. Кышнодэ пе эктыты, ага. Мон вообще та кырӟанын вообще удивляюсь, кызьы кузё вообще со куноосты чида, кызьы со, ну, кызьы со, а куноос вообще со вылэ уг учко, соос кытысь ке но орган но шедьтӥзы, уже кытысь ке но крезь но поттӥзы, шулдыръясько вовсю и турто кузёез вовлечь в это безудержное веселье. Эх! Татын кузёлэн, вот со уже напрямую шуэ, чапкондэ чапкысал, чапкондэ чапкысал, но капчи мылкыды чик ӧвӧл. И вот татын кырӟан быре. И ми ум тодӥське, мар луиз дальше куноосын, кузёен, мар соос дауртӥзы, нош мон малпамъя, кузё татын кутӥз тӥрзэ но тӥрен ӵош эктыны мынӥз. И сое кышкаса куноос пегӟизы дыр ини. Хотя татын мукет вариант, кытысь солэн тӥр? Солэн ведь ни номырез но ӧвӧл. Ни чашка, ни ложка, ни самовар. Кытысь со тӥр поттоз? Хотя со мынам гинэ предположение. А та, между прочим, удмурт калык кырӟан. Табере тӥ, эшъёс, валады-а, кызьы удмуртъёс ярато куноосты? Но та мынам гинэ предположение, если ке тӥ шедьтоды, кызьы, опровержение тому, шедьтӥды ке удмурт калык кырӟан, кытын удмуртъёс яратыса но гажаса ӧтё куноосты ас доразы, тӥ мыным гожтэ, мон сое кылзо. Всё, ӟеч луэ! Пумиталэ Геннадий Бекманов. Коть кӧня бертады, уг вошты. Уд воляды трос серего изэ. Даур ортчиз, сюлмысен пушкы. Ӧз-а веръяды яратонэ? Монэ уд вунэты, уд вунэты. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд мыным, уд пыды. Тынад мон кадьёсы ӧй вал. Нош мар ке вал, тон вуны. Асьме куспын быдэс арен. Кин мон азьло но мон луи. Тон мон понна вормоз мед туж. Мон уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд мыным, уд пыды. Тынад мон кадьёсы ӧй вал. Монэ уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд мыным, уд пыды. Тынад мон кадьёсы ӧй вал. Тон ултозяд сураськем часын, весь бертӥськод солань-талань. Часэз берыктыны луэ, яратонэз уг лу берлань. Монэ уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд мыным, уд пыды. Тынад мон кадьёсы ӧй вал. Монэ уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд мыным, уд пыды. Тынад мон кадьёсы ӧй вал. Коть кӧня бере татын, уд вунэты трос серекъяське. Даур ортчиз, сюлмысен кошки. Ӧз эмъяты яратон. Монэ уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд мыным, уд пыды. Тынад мон кадьёсы ӧй вал. Ура! Праздникен! Тау, тау. Бекманов, потаз ай? Ай, соин йырин ӧвӧл. Пумиталом Анна Плотникова. Сяськыса пукси тӥни куара, крезьгуръёсын бӧрдэ гитара. Сяськыса пукси тӥни куара, чик жаль уг потӥськы мар-а. Анна Плотникова! Нош али сцена вылэ дыртэ Андрей Корнилов! Буен кылёды, эшъёс! Таиз тӥляд выль «Маське вордӥськем гуртэ» сярысь кин понна. Эй! Мынам вордскем гуртэ, кытын анай-атай улэ. Соин котьку бертэм потэ, пичи дыръя отын улэ. Соин котьку бертэм потэ, пичи дыръя отын улэ. Пальпото монэн мусояса, возьма монэ вордскем гуртэ, садъёсын ӟыгыртыса, мӧзме номыр шабаме. Пальпото монэн мусояса, возьма монэ вордскем гуртэ, садъёсын ӟыгыртыса, мӧзме номыр шабаме. Мон тонэн ӵош пумиталляй судьбае быдэн льӧлтомез. Ужи чирдон лакид валай, чебер тылысь синмаськонэз. Ужи чирдон лакид валай, чебер тылысь синмаськонэз. Пальпото монэн мусояса, возьма монэ вордскем гуртэ, садъёсын ӟыгыртыса, мӧзме номыр шабаме. Пальпото монэн мусояса, возьма монэ вордскем гуртэ, садъёсын ӟыгыртыса, мӧзме номыр шабаме. Сюлмыным картай тонэ, пушым сётӥд улонэлы. Ӧнер сямен пичи дырме кырӟан гожтӥ мон гуртэлы. Ӧнер сямен пичи дырме кырӟан гожтӥ мон гуртэлы. Пальпото монэн мусояса, возьма монэ вордскем гуртэ, садъёсын ӟыгыртыса, мӧзме номыр шабаме. Пальпото монэн мусояса, возьма монэ вордскем гуртэ, садъёсын ӟыгыртыса, мӧзме номыр шабаме. Корнилов шоры учкыса тодам вайи. Мон ведь кылемаз концертын лымы нылэн вал. Так, кытын меда со? Туж чебер мар ке артистка. Ӝужыт! Веськрес! Блондинка. Лымы ныл! Точно! Мон сое шедьтӥ ке, кышно луыны ӵекто. Тырмоз оген улыны, семья кылдытыны дыр вуиз. Лымы ныл, потӥ ни! Лымы ныл! А кыштатӥз? Кыштатӥз бакча сюлдэ? Лымы ныл но сюрем ук. Мынамез Лымы нылы божественно чебер. Куараез гинэ но, ой, жильыртӥсь ошмес ву кадь. Со кырӟаны кутске ке, шуям сугон шалиос гинэ но чорк-чорк карисько. Лымы ныл, потӥ ни! Лымы ныл! Ничего себе! Белочка продолжается. То бакча сюлдэр син азе потэ, то ӝӧк сцена кузя ветлэ. Ой, ой, мар луон та? Ой, ой, винын но пилиське ини. Ой, тазьы пулын пукыса киосы но, кыдъёсы но зӥбектӥзы ини. Ой. Тон кин? Вот бы знать. Толон ӝӧк сьӧрын пукыкумы Анджелина Джоли шуид вал. Тонэ? Ну да. О! Тодӥ, мон ведь Лымы ныл. А? Нош тон Тол Бабай. Тон точно Лымы ныл-а? Конечно, мае уг кельшы. Ну, мынам Лымы нылы ӝужыт вал, веськрес, блондинка. Так мон ик вал со. Просто асьмеос толон ӝӧк сьӧрын выль арез кемагес пумитам. Толон ке, 5-тӥ январь ини туннэ. Не может быть! Али календарез учко. Осто! Зэм но, 5-тӥ январь. И мар, мон Выль ар уйысь, значит, татчы ошно ӝӧк улын пуки? Видимо. Ну, нош малы тон отчы пырид, поград-а, мар-а? Али ик мон астэ пограто. Ладно. Тон ачид шуид вал ук мыным ватскыса, пегӟыса шудом. Вот мон пегӟи со ӝӧк улэ. Нош мон, видимо, пограй. Ну, мон шузи. Возьмасько ук ай, ку шедьтоз. Вот али ук шедьтӥ. Ачим ке ай потысал, ӧд шедьтысалыд. Ой, лучше вообще эн пота вал, вань мылкыдэз быдтӥ. Ой. А эшшо концертэз нуоно на. Кыӵе эшшо концерт? Кудзэ Дементьев туннэ ортчытэ, прикинь? О. Тӥни учкисьёс но лыктэмын, лыктӥсьёс но лыктэ ук. Ӟечбуресь. Кыӵе мар улӥськоды? Уд тодӥське-а тон марлэсь туннэлы дунзэ? Уд-а? Али ик ветло ай, тодо. А ну стоять! Нырысь артистъёсты ялоно. Кыӵе эшшо артистъёсты? Да коть кыӵезэ. Соос всё равно туннэ мылпотэмзыя гинэ ужало. Кудӥз ке но воксё лыктэмын ӧвӧл, кудӥз ке но вообще сураськыса лыктэмын, тӥни Корнилов кадьёс. Гажано эшъёс, учкисьёс, пумиталэ, тӥ понна кырӟало «Сергей» ансамбль, кылъёсыз но крезьгурез. Александр Андреевлэн кырӟанзы нимаське «Егит мылкыд». Пумиталэ пӧзьтӥ чабонъёсын. Тол бабай, мыни монэ татысь, сюлмаське мыным ветлыны ни быдэс мугоры. Что не рожа, то всё рожа. Кырӟалом на? Ойдолэ, ӵош, эшъёс. Мон тонэ быдэс ӝытсэ возьмай, мон чагыр сяськад тонэ бичай, мон пумитало тонэ гожай, мон югдуръёс тыныд дасяй. Тон малы меда монэ пӧяд, тон кашам кылси мыным кузьмад, тон малы меда монэ исад, тон мыным оскон кылдӥд. Малы, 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 малы тонэ возьмай, малы, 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 малы сяська бичай, малы, малы меда монэ пӧяд, тон мыным оскон кылдӥд. Мон уйвӧтъёсам тонэ адӟи, мон уг но улаз нош эн сыры, мон Гажано эшъёс, сцена вылэ тыртэ аслэсьтыз мылкыдзэ кузьманы чыжак выль кырӟанэн Алёна Тимерханова. Кылъёсыз но крезьгурез Виктор Каскаровлэн, аранжировказэ лэсьтӥз Александр Коновалов. Пумиталэ! Алёна Тимерханова! Аслэсьтым дӥськутме шедьтӥ кадь. О! Тон мар, тон малы озьы, тон мар озьы дӥсяськид? Эн юа, куризы монэ. Ки? Удмурт кино поттӥсьёс. Осто. Кин гинэ ӧвӧл удмурт шаерамы. Эн но вера, ньылом куасьме. Да, таӵе нуналъёсы ньылом куасьме. Я, я, вера. Вера, табере малы удмурт кино поттӥсьёс косӥзы тазьы дӥсяськыны? Сцена вылысен, пе, кинозылы реклама лэсьтоно. Реклама? Соос мар-о, воксё шузимизы-а, мар-о, кин 5-тӥ январе реклама кино сярысь кылзоз? Тем более реклама кӧня ке секунд гинэ кыстӥське. Учкисьёс номыр но уз валалэ. Соослы быдэсак киноез пересказать карыны кулэ. Соглаш. Тем более, со кузь ӧвӧл, час 20 пала. В общем, сейчас кутском. Тон, мон милицейской, тон бандит. Мон бандит? Луоз отын кино. Комбайнёр луоз отын. Так, пастух. Комбайнёр, пастух луоз. И соослэн уксёзы ӧвӧл. Так. А, да. А, давай, давай, мыным тоже, одӥг эш, мед кык кузя бандитъёс луозы. Витиськом тӥледыз ваньдэс 2-тӥ июле «Хлеб, соль» фестивале, кудӥз ортчоз Лудорвай музъем вылын. Вань иворъёс потозы тани-тани, ӝегатскытэк вань интернет сӧзнэтъёсы. Эй, тӥ кинъёс вообще? Нош тӥ кинъёс? Ми? Ми так-то татын ведущийёс. Да. Тӥ? Ми? Так-то ми татын ведущийёс. Лёха, назревает конфликт, ойдо кошком татын. Дугды, дугды, дугды. Мон реклама вератэк нокытчы уг кошкы. Кыӵе со реклама? Сыӵе. Кыӵе сыӵе? Сыӵе, удмурт театрысь артистъёс удмурт кылын удмурт кино поттыны турто удмурт сямен. Кыӵе со удмурт кино? Сыӵе ик, «Ограбление по-удмуртски», туж серем но мылокыдо комедия луоз та со. Валад-а, нош киномы мед пӧрмоз шуыса, туж трос уксё кулэ. Али ми со уксёез бичалом тани та банкае. Так, эшъёс. Уксёдэс вае. Сюмалет кино. Тӥ мар-о, тӥ иродъёс? Ма? Мыным медосмотр ортчыны дыр вуэмын, кытын анализъёсы? Лёха, кызьы ке но нервничать ситуациез. Эшъёс, «Ограбление по-удмуртски» вуоно киноысь пичияк люкетэз. Можете аплодировать тӥни. Вуизы кышкемыт вакытъёс, вӧлскизы вал ӧртэмасьёс. Лушкемен мытӥзы сьӧд ужзэс, малпаны ик шимес. Участковой, шумприч участковой герой, бандитэз ачиз куалектытэ. Кин катэз тӥяса изъямтэ, соосты позыртэ. МВД, МВД. Синъёсыз, пельёсыз котькуса, марысь мар мыжыкъёс киосаз. Возьматоз, мар сыӵе со зэмлы, оскиськод-а, калык? Участковой, шумприч участковой герой, бандитэз ачиз куалектытэ. Кин катэз тӥяса изъямтэ, соосты позыртэ. МВД, МВД. Участковой, шумприч участковой герой, бандитэз ачиз куалектытэ. Кин катэз тӥяса изъямтэ, соосты позыртэ. МВД, МВД. Пумиталэ Иван Котельников. шедьтыса. Бергало вал ваньмыз котырад. Сюлэмы шӧдӥз мынам сотэк. Нокытчы уд кошкы тон монтэк. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайду. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайду. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Вай китэ ӵошен гинэ мыном. Та зорлы ӵошен гинэ паймом. Яратон сётэ ини инбам. Тон луод котьку мынам вӧзам. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайду. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайду. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Зор сётэ сюрес ингылтыса, ӵош луом котьку мед шуыса. Мед зороз эшшо золгес, юнгес, пыжалоз яратон кужмогес. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайду. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Ӵукнаысен зоре-зоре сюлмам пыӵаз шуныт кайду. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Та зоре валэктаз соку, асьмеос тодматскыку. Иван Котельников! Вау! Пӧсь кичабон, эшъёс! Нош, гажано учкисьёсмы, табере луоз антракт. Сие, юэ, тамак гинэ эн кыске. Выль арын, нылъёс, выль арын, пиос, выль арын, выль Та Дед Морозлэн всё-таки костюмез ӧвӧл, мон кушто сое. Кылё мон тыныд, котькуд ведущийёслэн кыӵе ке но изюминказы кулэ луыны, учкисьёсмы милемыз кема тодазы ваёзы. Изюминка? Мон? Изюминка? Изюминка. Мон, мынам кышное кинэ но озьы мынэ исаны. Изюминка, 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 ма, исаськон ӧвӧл со, мон тонэ сухофрукт ӧй шу. Изюминка. Сухофрукт, изюминка. Я не понял. Тӥ малы мынэсьтым туннэ? Эй, я не понял, тон малы мынэсьтым кылъёс но вера? Извини. Эй, я не понял, тӥ малы весь татын на? Ми так-то татын концерт нуиськом. Ты чё, рамсы попутал или по фене не ботаешь? Та милям территория. Валад-а, сухофрукт? Тон малы сценариысь мынэсьтым вань кылъёс но вераськод? Ну, извини. Че? Сухофрукт! Та милям концертмы. Тӥляд? Милям. Нош кытын со костюмысь, со тӥляд шуыса? Возьмато мон тӥледды. Возьматы. Давай, давай, давай. Возьматы, возьматы, учко. Али мон тӥни пыр вылэ тупсасын но чужо. Лымыныл, лымыныл, буйга, буйга лымыныл. Ойдо, та шарлатанъёс шоры учкытэк концертмес азьланьтом. Ми но концертмес азьланьтом. Ми азьланьтом. Ми азьланьтом. Ми, ми, ми. Гажано учкисьёс. Ваньмыз татӥ понна лэсьтӥське, учкисьёсмы. Видимо, тӥ люкетэмысь уд дугды, а? Кин, кин люкетэ? Уд дугды, значит, люкетэмысь. Ладно. Лымыныл, та шарлатанъёсты кызьы ке но паймытэ, нош мон артистъёсты яло. Да. Вообще не проблема, давай. Давай, ну-ка. Осто! Мае гинэ уд адӟы та дуннеын, Сталин, Сталин улэп кадь но колоть каремын. Нош таиз мар? Лыдӟо. Так, потэ «Тулкым», «Тулкым»-а? «Тулкым» ансамбль, шонер. «Тулкым» ансамбль потэ. Я, иське. «Тулкым» ке, «Тулкым» мед луоз. Пумиталэ сейчас. Тулыс вуэ, льӧм сяська усьтӥське, нош яратон котьку луэ, котьку сюлмам ик куриське. Ӧжытнэ, юнэ гинэ, малы ялан исаськиськод? Мон валасько умой ваньзэ, ачид но тон малпаськиськод. Ӧжытнэ, юнэ гинэ, малы ялан исаськиськод? Мон валасько умой ваньзэ, тон малпаськод. Гажано эшъёс, сцена вылэ дырто Сергейёс! Друзья, любимые куплеты из 80-х. Танцуем все. Даже волну. Наклонилось вдруг небо ниже и пошёл стучать. но дочь отменит. Если выйдешь ты мне навстречу, даже грянет гром, не замечу. Если точно мой ждать ты будешь, значит, любишь ты, значит, любишь. Люди встречаются, люди влюбляются, женятся. И не везёт где-то так, что просто беда. А вот, наконец, вчера вечером встретил я девушку. Там тревожно гудят, стучат поезда. Споём! В свой вагон вошла она, улыбнулась из окна. Поезд тронул, а я вслед лишь рукой помахал ей в ответ. В свой вагон вошла она, улыбнулась из окна. Поезд тронул, а я вслед лишь рукой помахал ей в ответ. Так тихо плещет речка, где оранжевый закат. В голубом краю сирени, детства своего конца. Там где-то старая мельница крутится, вертится, бьётся в гавани вода. Да, старая мельница всё перевернется, только любовь никогда. Да, старая мельница всё перевернется, только любовь никогда. Ты мне не снишься вот уж неделю, сны пролетают белой метелью, сны пролетают, синие птицы в небо летают, как небылицы. Сергей! Пумиталом Удмуртиысь самой, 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 самой калык артистка Анна Плотникова! Гажано эшъёсы, ӟечкыланы потэ котькуддэс выль вуэм аренымы. Мед со сётоз тӥледлы азинскон, байлык, тазалык, эшъяськон. Озьы ик ӧтисько 22-тӥ феврале, туэ, 22 ар но ведь, 22-тӥ февраль, 22-тӥ ар, таза луыны, юбилейме пумиталом ӵош. Вераським, юбилей мынам! Анна Плотникова. Ури-бери, мукшуос! Осто, ту милям Муксина! Караул! И так неладно, и сяк неладно. Сёзь ини, на место вставай. Это, тӥни тазьы но луэ, эшъёс, али ке шуко, озьы ини тон монэ калык пӧлы отчы-татчы туж кемалась ӧд ни поттылы. Давай козина нуллы ветлом. Вообще не вопрос. Нулло мон тонэ Ижевске. Поднимем, так сказать, свой культурный уровень. Мыным, мынӥмы ми театр оперы и балетае «Лебединое озеро» спектакль учкыны. Пуком. Тӥни ма мар вал отын. Тодмо туспуткоды. Таре, значит, Лизае туж мур шока. Йырме берыктӥ но кӧлэ, понимаете. Кӧт урдэсаз мырӟытӥ но, местаед султы ветлоз ини, туда-сюда. Сайказ. Озьы ини, шуко, мон учкисько концерт. Туж умой, Зина тупыттэм но радызъя ӧвӧл, умой концерт учкисько та уд-а? Учкиськод. Таре та шутозь ныпъетсэ кутӥз, оно, ныпъетысьтыз нянь сукырзэ поттӥз. Таре сцена вылэ лэзьян кутскиз нянь юдэсъёссэ. Ты что творишь, Лиза? Немедленно прекрати! Ма, Зина, шуко, учкы ай, кыӵе соослэн юсьёссы, ӟызы-бызы, гонда кутэлы, дасян-дасян, номыр но ӧвӧл, эшшо пыдазы тӧдьы тапочки дӥсяллям на, учкы ай, мынтэм гинэ пыдзэс кыскало, сиемзы потэ. Кыскало! Ачид тон коске брякалка, Лиза! Ай-яй, Зина! Ты фильтруй базар. Сейчас мон тонэ цветочки ягодками не покажутся. Не то что ниже плинтуса, ниже канализации. Кыллы бырем. Тоже мне киное чортыса эшшо монэ улэ, ай, табере. Заговорилась. Это, ну, ноке, шуко, Зина, кажной выходное киное, пе, ветлӥськом. Аймак 3D 18:15, аймак 3D 8. Давай, ну! Дугды, дугды. Ма чортэ бере мынӥм, пуксим кино учкыны. Только пуксим но, опять мынам таин 25. Зина, тон монэ уборное но ӧд нуллы, лэся. Ма, шуко, пук ини тон, кино быриз ке, ветлом чида. А мынам-то почти что, туж зол потэ ини дыр. Туж зол потэ солэн. Таре кинолэн таӵе эпизодэз луиз. Туж бадӟым куараен поезд кошке. Кино ведь вал отын. Вот, Лиза, адӟемын. Самой со поезд кошкыкы, малы ке мынам сиденье зурказ, Лиза. Ныр чатыркы мон зын но трескын кутскиз, понимаете ли? Ох, Лиза, тон мынам берегись. Ты что творишь опять, а? Ма озьы ини, шуко, учкы ай, экранэтӥ туж кузь поезд кошке. Кошке. Зина последной вагонэз парсьёсты нуо. Соос дорысь зын потэ. Ма, конечно. Ой, потӥм кинотеатрысь но, мон тайлы кобыэ номыръяса визь тырко. Визьмы ай. Уг ну, шуко, нокытчы но. Точка и всё. Таре озьы шуко ке но, опять жаль кадь потэ. Бертом нуналамы, решила, мон тае зоопарке пыртӥ. Мынӥм, султӥм, касса доры билет басьтӥм. Сылком, значит. Зина, таиз обезьянин-а? Кассир со, Лиза. Билет басьтыса пырим зоопарке. Ветлӥсько, возьматӥсько та пичи дыдыелы мон. Тани, шуко, павлин, тани, шуко, пони, зебра. Ну, в общем, ми котыртӥм. Таре малы ке мынам но страшно сиеме потыны кутскиз. Учкиськом но, кафе. Ну, пырим, конечно, ми отчы, кимес миськыса сылком кафеын. Зина, шуко, кытчы ке пыртӥм, шуко, но сиськонтӥе кафее. Зина, учкы ай, малы татын но борддорын опять обезьянъёс. Огез то породистой, гималайской горилла лэся. Мукетыз макака. Лиза, ма тон но мон со зеркал азьын сылком. Ой. Всё. Нерва луи, кормаськись луи. Мон, шуко, тонэ но больше уг ветлы, сидит дома. Зина, йӧкто ни кадь ӧз потэ ке но улоназ шуид вал, Зина, ну, пожалуйста. Эктон ни кадь. Тыныд мыноно кому за 100. Зина, мыном кому, Зина, мыном за 100, 100 дуно ӧвӧл. Добро пожаловать, мын. Спасибо за внимание. Но кызьы тонэн кышкыт ужаськем басьтоз, а? Эн урмыты, мон макмырен дыръям псих. Уг учкы тон нылаш шуса. Мон но уг учкы тон пи шуса. Вань калык азьын туздыто. Макс! Э? А ну-ка, конфликт разгорается с новой силой! Просто кошкы татысь и всё, мититэк та концертэз йылпумъяло. Тон мар соосын вераськыса сылӥськод? Кынтоно соосты. Тон малы сыӵе пуртчемын, а? Выль ар макмыре ортче кадь, пригожусь себя. Вот табере нош ик Анджелина Джоли кадь луид. Охрана! Охрана! Мар тӥ учкыса улӥськоды? Юрттэлэ! Я, я, я! Лэсьтэ, лэсьтэ, лэсьтэ! Ми тӥледын мукет сямен вераськом! Мын, мын! Азьланьтӥсь берытчеме! Мар гинэ ведь уг луы Выль ар бере. Нош концертмес азьланьто Геннадий Бекманов но Наталья Буранова. Пумитаськом! Гожтэт сэн вае, эшъёс, алтын малай шуэмысь, анайлэн сюлэм ук со, нылпиез аслыз мусо. Пиер киэн тодматски, мар понна дыр яратӥ. Со вала удмуртэн, мон пельме татарчаен. Ваземе шуисько, ярам, ярам, ӧтисько сюресам, со ке нош. Тулай, тулай. Ваземе шуисько, ярам, ярам, ӧтисько сюресам, со ке нош. Тулай, тулай. Шулало, шулало, удмурт нылэз валало. Алтын малай вордэмысь, уд вазьгытъя пиысьтым. Ваземе шуисько, ярам, ярам, ӧтисько сюресам, со ке нош. Тулай, тулай. Ваземе шуисько, ярам, ярам, ӧтисько сюресам, со ке нош. Тулай, тулай. Бортозьылысь улӥськом, ог-огмес яратӥськом, ог-огмес яратӥськом, алтын малай удмуртском. Тӥни куратэ, эшъёс, алтын малай шуэмысь, куамалэн уд шокы но, нылпиез аслыз мусо. Тӥни куратэ, эшъёс, алтын малай шуэмысь, куамалэн уд шокы но, нылпиез аслыз мусо. Куамалэн уд шокы но, нылпиез аслыз мусо. Кар! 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 Тӥни куратэ, эшъёс, алтын малай шуэмысь, куамалэн уд шокы но, нылпиез аслыз мусо. Яратӥськом! Геннадий Бекманов, Наталья Буранова. Геннадий Бекманов, Наталья Буранова. Нош табере «Тулкым» ансамбль. «Пӧрты» ансамбль. Разбегайтесь, артистъёс, разбегайтесь! Корнилов Андрей сцена вылэ дыртэ! Ну, мар бен, антракт бере, наверно, шулдыргес луиз, озьы ведь? Озьы? Ӝынызал озьы, значит, нормально. Гожтӥзы ӟечкыланы косыса кузпалъёсты Михайловъёсты. Вань-а соос татын Можгалась? Вань. Огнада мар-а, кытын ке? Кытын? Ну, султэ, пожалуйста. Ой, да что, или мон уг адӟиськы. Итӥсьса та ӟечкылан борды ӟечкыласько ваньдэсты Выль арен, ваньзэ умойзэ. Ну, таиз кырӟанэ туж тодмо ни, нимаське «Тонэн гинэ луо шудо». Ваньдылы, эшъёс, султэ но эктэ интыосады ке но. Кошким! Чабиськом, чабиськом! Акцион дворецез зуркато Алёна Тимерханова, Иван Котельников но Андрей Корнилов. Ватӥсьёсы шудон пӧлын мон инэ огнам. Малы меда уд юаське, мар мынам сюлмам? Ой, чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Ой, чебер нылъёс, малы сыӵеесь? Жаляны уд валаське тӥ егит пиез. Почему вам непонятны чувства, не пойму. Неужели одиноким молодым помру? Эх вы, красавицы, зачем вам Мерседес? Посмотрите на меня, ведь я крутой самец. Эх вы, красавицы, зачем вам Мерседес? Посмотрите на меня, ведь я крутой самец. Ой, чебер нылъёс, Малая Пурга. Я приехал из небёс, песню новую привёз. Эх вы, красавицы, зачем вам Мерседес? Посмотрите на меня, ведь я крутой самец. Тау! Тау! Андрей Корнилов, крутой самец. Алёна Тимерханова. Иван Котельников. Тау! Так, Геннадий Иванович, али мукет ведущийёс потӥзы ке, ми соос вылэ тэтчиськом, туж зол жугиськом но залэ кутскиськом. Только укыргес вӧйсы уз луы соослы. Нош мыным вӧйсы ӧй вал-а, ку Анджелина Джоли монэ вань калык азьын тряпкаез кадь пызьыртӥз. Я, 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 буйга, буйга! Ещё стали каламарны хорошо. Но, марым, мынам мукет концертэ мыноно на. Так. Уг лэзё! Пумозяз бе. Вообще. Вообще изверг. Изверг. Али учке, выль ведущийёс татчы потӥзы ке, кырмиськом соосты, сцена вылысен сразу залэ куштӥськом. Молодец! Ойдо ещё Бекмамез но сэрпалтом. Сое подвалэ. Бесит просто. Ага, я. Тӥни кызьы вал, да? Значит, конфликт достиг своего апогея. Ура! Стенка на стенку! Мынам мар ке но жугиськеме уг поты, тем более соос тросгес. Э, ну-ка, не бзди, не бзди! Ну-ка, группа поддержки! Эй, вот! Так! Мар-а, малпаськод, нянь уг быгатӥськы, мар-а? Братва, иди сюда! На помощь! Давай, давай, давай! О! Да! Давай, возьматы соосты! Давай! Эшшо пол, молодец! Давай! Эшшо пол, давай, Максимка! О, да! Ну всё! Ой! Вот так! Два! Вот так вот! Вот так вот! Тыщ! Ну всё! Финал! Зол. Мон уг малпаськы вал 5-тӥ январе таӵе концерт радъякум безобразие луоз шуыса. Вот это да. Артистъёс! Подъём! Артистъёс, концерт йылпумъяськиз ни. Так, бухгалтериын уждун сётъяло ни, всё. Эшъёс, Выль арен, выль шудбурен, выльысь пумиськытозь! Алёна Герсанова. Концертэз выльзэ Максим Григорьев. Алексей Кольцов. Ули-бери Арина. Концертэз радъяз Роман Вячеславович Дементьев.